Diphu rongsopi along Harchi Mohor kachinep adim kaselam. Chiklo jonni aphi lote Hamren Central Hall ingpu ponpo, CEM Tuliram Ronghang. Karbi Anglong Territorial Social Security Association atum pherangke amei kepha. Kardom, pini Karbi Prime Time along pen neli Samira Singh Jainti Katharpi, non birta angton pen arju-ik tha. Har Ghar Tiranga katalon along kapadoji pura Diphu rongsopi along mohor mate arjan kachinepji adim ingpu pontanglo. 75 angdeng Bharat Swadhin katalon along pachetongdunsi Har Ghar Tiranga katalonji aphan arni inghok-kok anchotlo. Laso apharman Paipai 13 arni pen 15 arni an ahem ahem along detpi alama kangthurji aphan tirikam pen sikdang bomlo. Har Ghar Tiranga katalon ajai mek along kapadoji aphan Diphu Municipal Board pen Diphu rongsopi along mohor kachinep athai mate selfie point adim ta pado. Laso asai Karbi Anglong Autonomous Council a Principal Secretary Mukul Kumar Saikia pen ingpusi selfie mohor kachinep aning kedok arideng panong ponlo. Like any other district, আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ অধীনত আমাৰ যি দুখন জিলা ইয়াত আছে, কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, এই দুইখন জিলাতে আমি ৰাইজৰ মাজত এটা এৱাৰনেছ ক্ৰিয়েট কৰিবলৈ আমি বহুতখিনি ইতিমধ্যে পদক্ষেপ লৈছোঁ, as per the guidelines of the Government of India and the state government. So, তাৰে এটা সৰু পদক্ষেপ হিচাপে আজি ডিফু মিউনিচিপালিটি বৰ্ডৰ ডিফু টাউনত আমি এটা চেলফি পইণ্ট ইয়াত আজি অ'পেন কৰিছোঁ। আৰু এই চেলফি পইণ্টত আমাৰ আশা যে আমাৰ কেৱল যুৱক যুৱতীসকলেই নহয়, আমাৰ যিসকল ছিনিয়ৰ চিটিজেনছ আছে and all the citizens of the Diphu Municipality Board and the other parts of this council area, তেখেতসকলে আহিব আৰু এই ক্ষেত্ৰত as a mark of their participations, they will take their selfie here আৰু show their feelings toward the nations, যে আমি এই ক্ষেত্ৰত কিমান ভাল পাওঁ নিজৰ দেশখনক, তাকে এটা দেখাবলৈ। আৰু ইয়াৰ লগতে ইতিমধ্যে, as per the government guidelines, আমি অহা 13, 14, 15 আমাৰ প্ৰতিটো শিক্ষানুষ্ঠান, প্ৰতিটো চৰকাৰী কাৰ্যালয়, পাব্লিক ছেক্টৰ ইউনিটছৰ লগতে আমাৰ সকলো সৰ্বসাধাৰণ ৰাইজে তেখেতসকলৰ ব্যক্তিগত বাসস্থানত জাতীয় পতাকা উত্তোলন কৰিব। আৰু এই যিখিনি আমাৰ ইয়াৰ বাবে জাতীয় পতাকা আমাৰ প্ৰয়োজন, নেশ্যনেল ফ্লেগছ আমাৰ প্ৰয়োজন, আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ দুইখন জিলাত আমাৰ প্ৰায় 1,77,000 plus household আছে। আমি এই গোটেইখিনি কভাৰ কৰিবলৈ আমাৰ Assam State Rural Livelihood Mission আৰু আৰবান লাইভলিহুড মিছনৰ অধীনত আমাৰ যিসকল self help group আছে, আমাৰ চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপসকলে, তেখেতসকলে আগবাঢ়ি আহিছে নেশ্যনেল ফ্লেগছ তৈয়াৰ কৰিবলৈ। আৰু ইতিমধ্যে আমাৰ চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপবিলাকে এই ক্ষেত্ৰত যথেষ্ট আগবাঢ়ি গৈছে। নিয়াৰ এবাউট আমি এতিয়া 80,000, আজি তাৰিখলৈ আমাৰ নেশ্যনেল ফ্লেগ তৈয়াৰ হৈছে আৰু বহু ঠাইতে তেখেতসকলে বিক্ৰী কৰি আছে। আৰু ইয়াৰ লগতে আমাৰ food and civil supplies ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰাও তেখেতসকলৰ 1,40,000 national flag Karbi Anglong autonomous কাউন্সিললৈ আহিব। আৰু এই 1,40,000 national flags তৈয়াৰ কৰিবলৈ আৰু ইতিমধ্যে আমাৰ চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপবিলাকে এই ক্ষেত্ৰত যথেষ্ট আগবাঢ়ি গৈছে। নিয়াৰ এবাউট আমি এতিয়া 80,000, আজি তাৰিখলৈ আমাৰ নেশ্যনেল ফ্লেগ তৈয়াৰ হৈছে আৰু বহু ঠাইতে তেখেতসকলে বিক্ৰী কৰি আছে। আৰু ইয়াৰ লগতে আমাৰ food and civil supplies ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফালৰ পৰাও তেখেতসকলৰ 1,40,000 national flag Karbi Anglong autonomous কাউন্সিললৈ আহিব। আৰু এই 1,40,000 নেশ্যনেল ফ্লেগছ আমি আমাৰ food and civil ছাপ্লাইৰ অধীনৰ যিসকল ৰেচন কাৰ্ড, NFSAৰ যি বেনিফিচিয়াৰিজ আছে, যিসকলৰ ৰেচন কাৰ্ড আছে, তেখেতসকলক মাজত বিতৰণ কৰা হ'ব। বাট এই নেশ্যনেল ফ্লেগ, মই এটা কথা ইয়াত ক'বলৈ ওলাইছোঁ, আমি এই নেশ্যনেল ফ্লেগসমূহ আমি ৰাইজৰ মাজত বা আমাৰ যি মই ক'লোঁ আমাৰ NFSA বেনিফিচিয়াৰীসকলৰ মাজত ফ্ৰী অফ কষ্ট আমি বিতৰণ নকৰোঁ। There will be contribution, very little bit, little amount তেখেতসকলে কণ্ট্ৰিবিউট কৰিব লাগিব। So everyone will have to purchase the national flags to hoist it in their home or in their office. That's all from my side. Thank you. Kedamtang Phre nerkep 2016 aningkan CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ajok Hamren arongsopi along Central Hall kekimponji aphan pangdakponlo. Laso atengsi asai sitame chengponphitlo. Bangso ahem phan nerkep kep bak kekim tangdet aphi kopi koson apotlo ne sitame ningkan hini bak doji ke sai keklem ingtonkok ajok ahem abangke tangtereklo. KSA atum pen ajok aphong aphong bangso ahem aputhak CEM aphan kachiningri alamthe birta chala pen danglok social media along anta jumputsi theklong. Ahem kimdet pen non ningkan throk bak plengdet aphi bangso ahem kimi kelut longji aphan kedamtang Paipai niphai 2, 2022 arni arting along CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kapangdakpon ateng ke non chiklo jonni aphi lote bangso ahem kimi ingpu ponpo pu helo. Chiklo jonni pulote nangkeleji Phre achiklo an ke bangso ahem lut longpo. Non amat pherangke atum kahumri dam ahut an ke sai keklem kapangchengpon theklonglelang. Mines and Mineral a department ke itum tangka poisa longlepinlang. Seta non pen abang ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ta 60% ke longpo, lapen ke 40% ke Assam government po. Aphrang ilitum longde kaita. Lake pon an tame ma state government atum si choya de. Seta non Doctor Himanta Biswa Sarma Chief Minister dengdet pen, chingvai chingsai angbong pen, ilitum ke 60% pen batbom batbom pen 100% longpo. Lapen Langpi along, Karbi Langpi alongle ta itum, alang ta itum alangroi ta. Seta Karbi Langpi pen, an aningkan lo hu ASDC ahut pen chenglok non an Congress government ta dolo, seta itum revenue longlepinlang. Seta non Chief Minister pen chingvai chingsai pen itum aphan kecheng ke 6% nangpipo, 12% mo ningkan ke nangpipo, nangbatbom nangbatbomsi ilitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen revenue nangpi-ikpo lata. 12% ke nangpiji pusi alamli langchaklo, lapen ke 6% ke minus tokjir pen ilitum aphan nangpi-etlo. Lasi Karbi Anglong jongsi lahai revenue jongsi vanglo pulote ilitum akaprek kaprek asai angdeng tame emethang akeng, emethang kacharjapji avarsai abang ke long-ikpo. Non belek belek avoreng avarsai Karbi Anglong Autonomous Council under create ji pu ita, akaprek pechanji pu ita, labang ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council ajakong ilitum do-ikpo. Non neli la ningkan pho angbong revenue kapebatji aphan non un-an ke neli bor-i ponji lapen klem ponbomlo. Lasi tax department neli Additional Commissioner pen chenglok, Superintendent of Tax pen chenglok, Inspector of Tax pen chenglok pen an nelitum dak voreng avarsai pilo, lasi kevangji arni ta ko kipi ponji aphan nelitum bor-i ponbom. Dak West Karbi Ingnam raikom asai kam along voreng avarsai nangpalong pipo pu amen pen penang an amonit atum tangka kehang aputhak Karbi Anglong Territorial Social Security Association atum pherangke amei kepha. Ingnam raikom asai kam along voreng avarsai nangpalong pipo pu amen pen penang an amonit atum ongdung amonit atum along pen tangka kerung. Ingnam raikom asai kam along aron ri pen voreng avarsai kehok alo kipi pen penang an amonit atum keduk kelak along pen tangka kevan ajok voreng avarsai kelongle atum pen Karbi Anglong Territorial Social Security Association asong atum aphan kachiningri alo kapale dam ateng pen KATSSA atum pen pherangke amei kepha. Pherangke amei along pen kaningje ateng ke department pensi keklem kechokche ma mate komatne adak kejok ma. Lasi ritarlip bomlang. Voreng avarsai nangpipo pu amen pen penang an amonit atum tangka rung-i thaplo. Lasi latum aphan ta ingsai nangkokpo lapen ritarlip pen kapangsaiji aphan angsong angdeng along anta pale dam nangkokpo. Boreng avarsai jongsi palongpi thekthelo binong pulote keduk kelak atum along pen ke-en atangka prapjin pen chevoithu serak nangji pusi pherangke amei along pen pachini. Ajur ingklui pen penang an amonit atum nelitum amphang asong along det lapu kali, along along setame labangso thedung a-complain mate corruption asonlo. Karbi Anglong Forest a-department along aron re pen illegal appointment pulo. Lasi penang an atum aphan sakuri nangpipo pu amen pen penang an atum sakuri kechohangdun ba sakuri kavedet atum aning kechepethe longpo pu pen penang an atum adak kejok pen ajok lasonsi nelitum along pini lapuson written complaint nangpilo je nelitum aphan lapuson akesung nangrapdun tha pu pen ajok pini nelitum Kacha Hamphang asong pen nanglitum aphan pherangke amei kephapon alamthe abangke. Lasi ladak nelitum aphan bang thomkep ne do, ladak Additional Principal Chief Conservator of Forest along sakuri kechohangdun atum, alanglitum along appointment abangke alut alangtum nangchipilo, complainant atum pen. Labangso appointment alo abangke Special Principal Chief Conservator of Forest. Lahelo alo, appointment alo ke. Lasi labangso appointment along abangke duplicacy si penang an atum kurilo, labangso duplicacy kuri si xerox copy pensi penang an asakuri pu amen pen chongthuilo. Lasi nelitum pini Kacha Hamphang asong la Karbi Anglong arat atum aphan kepachini mek mate kachiningri dung kangtung abangke penang an akorte atum sakuri amen pen ale cho-ensi tangka kejoi kerungtap atum penang onglo. Lasi nelitum aphan nangrapdun tha pu kipu ajir dingpiklo, bonta me nelitum aphan akaprek alo kavedet pen ajok nelitum tame ahok ma ahok hema kamonthi kiri tarlip nangkoklo. Penang an apor en pen non abangke alanglitum kadokave labangso ahok ahok he alo nelitum aphan nangpilo. Alanglitum aphan appointment alo kipi kepajir lake 29 June 2021. Bang thomkep bak bang phlikep bak do je illegal appointment alo kipi. Setame labangke nelitum chingvailo ba written complaint pilo, non haladak department pen tong labangso rat aphan ahok he akam keklem pon ma, poisa tangka kachomosoi aphan chot ma, mante adak kejok middleman atum tong keklem tap ma, nelitum setame nonsi ri tarlip nangkoklo, ri bomlang, lasi keklem. Non malomso apor aphan birta mongton pansina. Isi birta kimi. Phuchim Football Club atum pen patirpi ponsi Karlitang Erdang Tokbi Memorial Football Tournament kebi ponji aphan chesik pontanglo. Kepathuji adim Lokso Tokbi Playground, Vuthung Aji, Karbi Anglong. La-an susi kachini thuji aphan la aber kipi a-number along humri ik tame. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Ser Production ahin pen kasonsi pon Lo Jorso pu alun kan arjan non nangkeleji Paipai achiklo niphai krepho arni Karbi Lun Kan Apuru Ser Production pen paklang ponpo. Karbi Anglong pen lun kan arjan along nongnam kachethang klong a-production lake Ser Production ta isi lo. Ser Production pen kaiketa Karbi alunjir kepeklang pen Karbi atum alam aki pindeng sumpot, jutang amo lapen Karbi atum alunjir do-an ta pirthe adang along kapachethangji aphan lunjir kepeklang dode sangse asonsi theklong. Sir Production aphan rat atum aning kachethe, aning kachingsam kedo pen ajok Sir Production ahin pen Karbi Anglong arat lapen pirthe adang arat aphan puthot Lo Jorso pu alunjir along kechengsi Assam pen nongnam kachethangklong alunsepi Priyanka Bharali aphan kapalun ase ati-ot jumisen pen Sir Production along arjulongpo. Lo Jorso puke akorpi aphansi kiminda. Laso alunjir along General Son Hanse lapen Mirmili Teronpi atumsi cheparjang. Producer Prima Teronpi Lo Jorso alun ati-ot kiri lake lunsepo Sonjit Ronghang, direction Jitul Timung, lapen kongsi kivut lake Anjan Medhi. Lo Jorso pu alun kan arjan non nangkeleji Paipai achiklo niphai 15 arnisi Sir Production alongsi peklangponpo. O nang seng chepathiri nang nedung nang chelu thana, non ne lo pong aserjang o Lo Jorso na. Pini Karbi Prime Time ke lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.